Ha'u triste loos tanba nene rua la bá eskola. Tanba ha'u-nia kadernu, buku, lapizeira lakon hotu, ho ha'u-nia farda. Ami ne'e, ami kalan, ha'u, ami ferik, ami neen-tolu. Agora ami rua ferik mak to'o ba tasi ibun ne'e. Hateke fitun ha'u-nia fuan kanek. Ó mak forsa harahun ha'u-nia uma ho fatin. Iha loron 18 fulan Abríl, tinan 2024. Sai hanesan loron moruk ida ba maluk timoroan, hamutuk uma-kain 40 ne'ebé hela iha Bidau Santana, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Iha loron ida-ne'e, nonu governu ne'ebé ho forsa Estadu nian, tun diretamente ba iha sira-nia fatin, hodi sobu sira-nia hela-fatin. Sobu mós barraka fa'an sasán, no fatin seluk tan ne'ebé sira konstrui ho sira-nia kosar-been. Atuasaun ida-ne'e, tanba governu ho razaun atu hamoos sidade Dili, liuliu fatin sira ne'ebé konsidera nu'udar espasu públiku. Situasaun ne'e halo maluk vulneravel sira hanesan feto no labarik sira maka sente afetadu tebes. Atuasaun ida-ne'e la iha sentimentu umanu, la haree ba ema ho kondisaun vulneravel ka lae, maibé atuasaun hanesan mota ne'ebé sulin tun. Realidade hatudu, alin-oan sira ne'ebé afeta ba eviksaun ne'e, loron rua ona la bá eskola, tanba materiál eskola ne'ebé uza loron-loron hetan estragus no la iha hela-fatin atu hela bá. Narciso dos Santos Cardoso ho idade 12, nu'udar eskola primária sestu anu, loron rua ona la bá eskola, tanba ninia materiál eskola hanesan farda, lapizeira no kadernu hetan estragus liuhusi nonu governu nia eviksaun ne'e. Oras ne'e la iha hela-fatin ba nia atu hela. Daudaun ne'e, Narciso ho nia família hela de'it ho nia viziñu sira. Ha'u triste loos tanba nene rua la bá eskola. Tanba ha'u-nia kadernu, buku, lapizeira lakon hotu, ho ha'u-nia farda. Sira mai sobu fakar ami sasán abi, agora ami sasán sira, buku sira, lapizeira sira, kadernu sira ami buka la hetan. Ami la iha osan atu sosa fila fali. Ami la hatene tanba ami, ohin ami la bá eskola hanesan ne'e, ami futuru sai oinsá. Ami husu ba governu sira atu fó fali ne'e fatin ba ami atu hela. Tanba epar ami eskola. Agora mós ha'u-nia bebé mós agora hela udan-laran tanba nene uma laiha, hela viziñu sira. Hanesan dasan fali mak ne'e mai ne'e hanesan fase roupa harii sendiri. Kalan lokraik ami bá no bá toba. Situasaun tristeza ida-ne'e enfrenta mós husi estudante universitáriu UNTL, Agostinho Correia, liuhusi atuasaun forsada nonu governu nian, hodi sobu ninia hela-fatin. Oras ne'e, nia ho nia inan faluk, hela de'it iha rai-luan tasi ibun, loron haat ona. Fatin ne'ebé taka netik kaleen aat, no doos aat ne'e, atu bele aguenta deskansa. Oras ne'e daudaun, la hatene sira atu bá loos ne'ebé. Maske ho laran triste, nia espera katak tempu badak bele loke ukun-na'in sira-nia neon, hodi responde ba sira-nia halerik ne'e. Ida agora governu sobu ne'e fó difikuldade tebes ba ha'u tanba atu asesu edukasaun, fatin ida asesu edukasaun universidade, biin sira ita mak hatene. Tenke ser ita kria hanesan fatin ida para ita hela bá, halo tugas ne'e orsida barak, tenke ser ita estuda, tenke ser kampus ne'e kan tama atu tuir oras. Ne'ebé tenke ser fó fatin para ita hela bá estuda tanba agora hanesan ne'e, ne'e ita hanoin mós lakon ita atu asesu edukasaun difikuldade tebes atu asesu edukasaun. UNTL, semester 11 tiha ona atu. Agora ohin rejistu tiha ona atu bá estájiu, mas agora situasaun hanesan ne'e, estájiu la estájiu konforme agora ferik sira mós agora to'o ba hanesan ne'e, agora mane boot mesak de'it. Agora bá tiha estájiu entaun sé mak ferik sira hela fali ne'ebé agora. Ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun, ami ne'e ami kalan, ha'u ami ferik, ami neen-tolu. Ida mak kalan biin sira bá tiha hela fatuan mai eskola. Agora ami rua ferik mak to'o ba tasi ibun de'it. Restu ne'e mós biin sira ne'e mós to'o ba uma leten ne'e, uma rua mak to'o ba tasi ibun be ai okos. Ha'u lakon Ha'u lakon ha'u-nia moris. Ekipa kobertura Rádiu Televizaun Maubere.